Assalamualaikum, welcome back to my channel. Kali ini saya kedatangan laptop merek Asus tipe P1401. Pemilik laptop ini sebelumnya mengeluhkan masalah pada laptopnya yaitu lambat ketika digunakan. Setelah melakukan proses pengecekan pada laptop ini, ternyata laptop ini sudah menyediakan slot SSD bertipe M.2 NVMe dan langsung saya sarankan untuk pasang SSD di laptop ini.